Jangan percaya kalau pir dan jahe sembuhin batuk. Potong sedikit bagian atas pir. Geprit jahe seperti ini. Korek bagian dalam pir seperti ini. Masukkan jahe, tutup. Kukus api kecil selama 30 menit. Keluarin jahe. Minum air, makan pirnya. Untuk anak-anak juga bagus loh. Yang udah cobain dan ngerasain efeknya, jangan lupa komen dan share ke yang lain ya.